Mo fer enn lapel avek DTP, rann nou bann servis. Antan ki mo enn papa, sink bann ane mo'nn soufer. Antan ki sa madam la, li enn mama, li enn belfi pou mwa, antan ki so trwa tifi, rann mwa enn servis, rann lafami enn servis, fer enn lapel. Nou pa pe dakor lor sa soz ki nou gagne la. Sa ki lakour, verdik ki lakour done la, nou pa pe dakor. E mo sir sertennman ki antie Lil Moris pa pe dakor ar sa verdik la. Mo pa kont mazistra, mo pa kont DTP, mo redir DTP, rann mwa enn servis, rann lafami enn servis, rann mo bann kamarad ki'nn donn mwa koudme, inn soutenir mwa, fer enn apel pou nou. Nou kapav gagn enn eklersisman lor la. Nou bien desi, lafami bien desi. Sa zizman ki'nn rande yer la, sa verdik ki'nn rande, nou bien desi, nou pa dakor. E zot pe dir koumsa ki pa ase prev, me ki zot ti expect? Mo mari resisite, vini pou dir ki kouma li'nn gagn bate, kouma li'nn mor. Bon, li pa posib, li pa posib ki le 1er mars, lapolis inn aret mo misie. Le 2 mars, mo al get li lopital, li mor. Li pa posib. Lapolis kont lapolis, lapolis fer lanket kont lapolis. Me normal, personn pa pou koul so kamarad. So sistem pa bon. Zot sistem, sistem la, li pa bon. Bizin revwar sa sistem la. Si ena pou met enn lot lekip pou fer lanket, me touzour, nou ena enn konfians, nou ena enn lespwar, nou ena enn konfians. Yer, kan mo'nn konn lanouvel, se enn gran sok pou nou, enn gran sok pou lafami. 5 an pa ti fasil viv enn lavi normal pou enn tifi mo laz. Kouma mo'nn fini lekol, mo'nn bizin azir kouma enn gid, enn gid de la mezon. Mo'nn bizin pran enn plas kot mo pa ti atann enn zour mo pou pran sa plas la. Pandan 2 an, mo mama inn les boukou zafer tonbe, kot mwa, mo'nn bizin releve, mo'nn bizin pran sarz mo tiser. Zordi, mwa, mo kapav debout kouma so deziem mama pou li. Li ti ena 6 an alepok, se te pa ti fasil ditou. Pandan 2 an, nou'nn viv, kouma dir, bann dimoun ki pena enn sans de lavi. Pandan 5 an, nou dan langwas, dan latant. Nou pa kone ki kapav ariv nou demin, nou per pou marse lor sime, nou per pou rezwenn lakaz, nou pena personn. Li pa ti fasil. Dayer, desizion ki'nn pran yer, nou pa dakor avek ladesizion, parski desizion inn mete lack of evidence. Lack of evidence, kouma kapav lack of evidence kan dan enn sertenn fason, plizier lane de sela, kan ti koumans case la, ti met enn thesis of foul play. Enn thesis of foul play pa kapav met koumsa dan enn case. Zot pa kapav, apre 5 an, zot donn enn desizion lack of evidence, apre 5 an, nou pa kapav fer enn exhumation of the body to cross verification. Se pa posib.